Na tuahmi hi Bible ning a si maw si lo? Check bak a haumi si. Nihin cu special Sunday si. Hringtu kan nu le design cun dah la thiam ve. I ralring a biapi. Bible bak ah dawh kir a hau cu. Khuazei church history ah dah special Sunday an rak tuah i lamkaltu pawl an rak upat hna. Paul le hawile cu sa an rak thah hna, ṭhi an rak oih hna hnik tikah zei an ti le cun ei kanmah hi ṭhi oih ding kan si lo, upatnak kan pe hlah, kannih cu nanmah bantuk sawhsawh kan si ti an ti cu. A kan ning a zah ning ca. Mother's Day in an hei ti. Father's Day in an ei kan pa Father's Day bak i mu biakinn na phak bak lo cu a celh bak in ka celh lo van hol cun celh bak long i tiah nangmah na rat lo ahcun kan pa na um lo ahcun a se kho bak lo tiah kan pa le cu zeidah kan cah hna Father's Day timi ahcun kan cah nangmah ni ma si nangmah maw thihnak le thlan cun tho Na ningzak lo maw? Hmailei ah maw Bawipa ni ah upat dingah rung dir ti lai ci? Jesuh hi tangah ṭhum in nangmah kha maw cungah kai citcet ti lai ci? Kan khawl ka hman sin a chia. A chia kan timi cu a hmaan lomi tuah lo ding khi kan nih khua cun ei a chia tiah kan ngakchiat lo lente kan i cel i a chia kan ti cu human nih kan rak tawng ngam ti lo kha bantuk khan a chia. Bawipa ni cu amah Bawipa ni ning tein um awk si. Kan captain a simi Jesuh a lepiuh ni si. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh lawnglawng hi a lerun piu Bawipa nihin hi thihnak le thlan ka ca na tei ni a si. Nangmah thawngin thihnak teitu ah na ka ser caah na min thangṭha seh tiah lunglawm in amah va biak ding le thangṭhat ding ah khan nanmah cu upat cu nan i chang i Nu upat sel, pa upat sel, mino nan i upat sel, ah, a poi kho taktak si. Bible ah kan kir lo a si siah cun Khrihfabu hi zeitinak paoh ah tuah khawh a si. Bible ning in a kal lo a si siah cun duhsah tete in na pial lengmang lai. Khrihfabu hi zeitinak paoh ah tuah khawh si. A tuahmi an tampi cang ta. Cucaah cun hihi khuachia nih saupi Laimi a kan hlennak si. Nan cu Mirang ram ah nan um i Lai kan pa le pawl an tlun tal han rak chim pah hna nu aw. Mirang ah khin hodah special Sunday a tuah i mi ai upat tawn hna biatak a ṭanhmi Khrihfabu ah va leng pah hna nu. Cucaah cun kan pawngkam i biatak a theimi biathli a kan phortu Mirang kam te nan um nain an kong zong nan thei bak lomi le nan va lehla pah lomi hna hi dawh a poi tukmi a si cu ti hi thazaang vun pek kan duhmi hna si. Cucaah nihin John dal kulnak caang 19 nak hi Jesuh nih thil ṭhusan a tuahmi hi zeitik ni ah dah tuah ti cun Bawipa ni amah thihnak le thlan i a thawh ni bak ah zei rian dah a ṭuan ti hi vun zoh ta ka duh cu ahcun khakha ka vun pial takmi ka si.